Hemat BBM cuma bisa kalau ganti mesin baru. Emang gitu faktanya? Gak semua masalah bisa diselesain hanya dengan ganti baru. Faktanya, pengoptimalan di ruang pembakaran bisa membantu menghemat BBM. Gak percaya? Ayo kita tanya ChatGPT. Itu faktanya. Alat ini yang bisa buat ruang pada pembakaran mesin kamu optimal. Efeknya jadi irit, mesin enteng, gak ada lagi asap di knalpot. Ayo, rasakan Ema sekarang.